Poranny spacerek po Sunset Boulevard. Wyszedłem sprawdzić, o której kwiaciarnia jest czynna. Tam jest kwiaciarnia. Bo chciałem iść dzisiaj odwiedzić Davida Lyncha, grób na cmentarz i chcę kupić mu jakieś kwiaty. Także spaceruję sobie i zglądam, co się dzieje na dzielnicy. Tutaj w poniedziałki i we wtorki jest ten właśnie nocny market tajski i wystawiają stragany. Można kupić sobie różne tajskie potrawy. Ten tak zwany street food jest, także dzisiaj chyba, bo dzisiaj mamy poniedziałek. No to dzisiaj albo jutro zajrzę tu wieczorem i zobaczę, co się dzieje. Bo tylko 2 dni w tygodniu jest ten tajski market. Tutaj właśnie na tym parkingu. Z tego co piszą w necie, się rozstawiają. No tu ogólnie jest dalej jeszcze ta tajska dzielnica. No w sumie 1-2 przecznice od mojego hotelu. 99 Cent Store. Zamknięty niestety. Dziwne. Ale z tego co oglądałem gdzieś tam na jakimś kanale u jakiegoś youtubera ze Stanów, właśnie tutaj z Los Angeles, to mówił po prostu, że zamknęli te sklepy, bo one wcześniej rzeczywiście te produkty, które były w nich, to kosztowały 99 centów praktycznie każdy. Tak jak u nas te sklepy tam, nie wiem, wszystko po 5 zł, nie? A niestety potem zaczęli podnosić ceny. I już doszło do takiego absurdu, że to był sklep 99 Cent Store, a na przykład ceny były 4,99 na przykład, albo 6,99, albo 10,99, nie? Czyli jakby 99 końcówkę dodawali, ale ceny szły w górę, nie? Czyli już nie kosztowało coś 99 centów, tylko na przykład $10 i 99 centów. No i pewnie ludzie przestali przychodzić i sklep padł, nie? A tutaj no tu jest East Hollywood. East Hollywood jest trochę taki już bardziej obskurny, nie? West Hollywood no to jest taki fancy bardziej, bo tam już bliżej Beverly Hills. Później jest ten Hollywood tak zwany centralny, czyli tam gdzie ten deptak gwiazd i ten Chinese Theater i te wszystkie turystyczne miejscówki. No i tutaj jest East Hollywood, czyli wschodni Hollywood. No to jakby tak łączy się wszystko w jedno, no ale tam od którejś do którejś po prostu przecznicy już zaczyna się kolejna dzielnica, nie? Tu jakiś warsztat samochodowy. No powiem wam, że to mi się podoba w Stanach i po prostu, no nie wiem, jak dla mnie to jest zajebiste, no. Szkoda, że w Polsce tak nie ma. Teraz szedłem sobie uliczką i no tam już Meksykanie od rana pracują, nie? Coś tam przecinają w ogródkach u ludzi. No i szedłem sobie i taki Meksykanin coś tam właśnie przycinał. No i uśmiechnął się do mnie, ręką machnął, nie? Ja do niego mówię hello, on do mnie morning. I ja do niego też morning, nie? I on how are you, nie? Ja do niego okay. I on też okay pokazał, nie? Także no kurde, naprawdę to jest super, to uwielbiam w Amerykanach. I ludzie mówią, że to takie jest sztuczne, fałszywe, ale nie wiem no jakie to jest, ale kurczę, według mnie to jest życzliwe takie i może takie naturalne dla nich, nie? I naprawdę aż miło, jak ktoś obcy przechodzi ulicą, uśmiechnie się, czy tam machnie ręką, czy cześć powie, nie? Super, no kurde, naprawdę. Bardzo fajne. Aż buduje to taką sympatię do ludzi, nie? Bo tak jak w Polsce na przykład każdy na ulicy, wiecie, niemiły dla siebie, odburknie albo w ogóle wilkiem na siebie patrzy, no to tak od razu tworzy taką aurę wśród ludzi takiej jakiejś, no nie wiem, nienawiści, a tutaj rzeczywiście to zbliża jakby tak, nie? Fajne, to jest naprawdę zajebiste.
Godzina jest, nie wiem która, ale chyba będzie koło 9 gdzieś. Także zaraz dopiero będą otwierać wszystko. Póki co trochę jest pochmurnie jeszcze i tak patrzyłem na pogodę, no to od 12 już patelnia, nie? W sensie już bezchmurnie ma być. No tak jak mówił Paweł i Asia, że tutaj właśnie maj, czerwiec, no to jest May Gray, nie? Czyli szary maj, i June Gloom, czyli ponury czerwiec, że tutaj właśnie tak jest maj, czerwiec, no więcej chmur trochę jest. No ale w sumie no wiedziałem o tym, dlatego koniec czerwca wybrałem na odwiedziny. No ale w sumie ciepło jest spoko. O 10:30 i słońce wyszło. Także jedziemy do kwiaciarni i na cmentarz. No i jesteśmy. Hollywood Flowers. Zobaczymy co mają. Hello. Coś z tych. Może. Wiem, że Lynch lubił jaśmin. Może będzie jaśmin. Nie wiem, czy to jest jaśmin. Nie znam się na kwiatach. Zaraz spytam. No i kupiłem coś takiego. Nie wiem, czy to jest jaśmin, ale no coś w podobie. Zwykły taki po prostu. Bez żadnego przebrania. Nie lubię takich udziwnień. Kwiat to jest kwiat, sam w sobie jest piękny. Także jedziemy do Davida. Odwiedziny. No i 5 minut rowerkiem i jesteśmy na Hollywood Forever. No, ostatni raz byłem tu we wrześniu z Pawłem, z Asią i z Miją. I jestem znowu. No, trzeba będzie odwiedzić też Chrisa Cornella i może jeszcze znajdę groby jakichś znanych osób. Dziś mam trochę więcej czasu, bo ostatnio jak byliśmy, to no tak nie chciałem też zamęczać Asi i Pawła, a dokładnie nie pamiętałem, gdzie są te groby. Dzisiaj może sobie sprawdzę i zobaczymy, kogo uda się znaleźć. No i jesteśmy. Skromny grób Davida. Proszę, David. To dla Ciebie. Ma nawet tutaj taki napis kwitnący nocą jaśmin. No bo właśnie David bardzo lubił te kwiaty, bo ich zapach przypominał mu stare Hollywood po prostu. I ten zapach mu się kojarzył właśnie z taką nostalgią dawnych czasów i złotej ery Hollywood. Ktoś nawet zostawił ucho. Też miałem taki pomysł, żeby przynieść mu ucho. No ucho to jest symbol z jego filmu Blue Velvet. Tam w pierwszej scenie główny bohater znajduje właśnie gdzieś tam w trawie ucho. Co tu jeszcze przynieśli Davidowi? Kamyczki. Jest kamyczek
z logiem Big Boys restauracji. Tak? Chyba to się tak nazywa, Big Boy. Tam David bardzo lubił chodzić. To w Burbank jest. No i tam przesiadywał, pił kawę i napisał chyba scenariusz do Twin Peaks. Właśnie w tej restauracji. Także to była jego ulubiona restauracja. Bob's Big Boy? Nie pamiętam dokładnie, jak ona się nazywa. Miałem w planach też odwiedzić ją, ale będę w Dolinie, tylko raczej nie w stronę Burbank będę jechał, a bardziej zachodnią stronę. Także nie wiem, czy uda mi się dotrzeć w tamto miejsce. Tutaj ktoś napisał: ludzie, których zostawiasz, stają się duchami wewnątrz ciebie i tak po prostu utrzymujesz ich przy życiu. Ktoś zostawił kasetę, puszkę coli, a nie, w puszce coli kwiaty stały. A to nie wiem, co to jest, szczerze powiem. A, pieniek, okej. Tylko wyblakł już. No taka imitacja pieńka. Pluszowy pieniek. No a pieniek to znowu symbol kobiety z pieńkiem z Twin Peaks. Super. Ktoś zostawił klucze, monety. Ja tradycyjnie przyniosłem jego ulubione kwiaty. Mam nadzieję, że to jest jaśmin. No ale wygląda podobnie. No i jesteśmy znowu przy grobie Johnnego Ramone. Ja nie jestem fanem Ramonsów i szczerze powiem, że nawet nie wiem, który to z nich był Johnny Ramone. No pewnie jeden z 4. A tutaj obok Chris Cornell. Ktoś mu przyniósł misia. No szkoda, że w sumie nie pomyślałem, bo mogłem też kupić jakiś kwiatek dla Chrisa. Dopiero w sumie jak wszedłem na cmentarz, to przypomniało mi się to. Kostki od gitar. Mojej dyszki już nie ma, pewnie co jakiś czas sprzątają, bo tak to by te groby były zawalone tymi wszystkimi gadżetami. A tu jest pochowana aktorka Anne Hatch. Ona zginęła w 22. Pamiętam, jechała samochodem przez Venice Boulevard chyba i no rozbiła się, wjechała komuś w dom samochodem. Nie wiem, czy ona była wtedy pod wpływem narkotyków, ale wbiła się samochodem w dom i no i zginęła. Ona grała na przykład 6 dni, 7 nocy z Harrisonem Fordem. Taka drobna blondynka. Pewnie wielu z Was znają.
Dopadł mnie melancholijny nastrój. Tak sobie chodzę i myślę, no, wszystkich nas czeka ten sam los. Dlatego cieszcie się z każdego dnia, który jest wam dany, i doceniajcie chwilę. A tam z tyłu są już studia Paramount, bo cmentarz Hollywood Forever graniczy ze studiem Paramount. Także praktycznie po sąsiedzku. Może właśnie dlatego tutaj ten cmentarz powstał, bo osoby, które były związane z kinem, może chciały być gdzieś pochowane blisko właśnie miejsca, które kochały, czyli studia filmowego. I może od tego się zaczęło właśnie, że zaczęli tutaj chować zmarłych ludzi, którzy byli związani ze studiem. O właśnie, tam za ogrodzeniem widać ten słynny, nie wiem co to jest, kontener na wodę? Nie wiem dokładnie jak to się nazywa, z logiem Paramount. Przybliżę trochę. Konkurs. Kto odgadnie, co kręcili w tym miejscu, które teraz pokażę, to wygrywa oryginalną meksykańską czaszkę zakupioną na deptaku w Venice Beach. Także piszcie w komentarzach i zobaczymy, czy ktoś zgadnie, co to za miejsce.
i dotarłem prawie do downtown. Na rowerze. Downtown w pełnej okazałości. No prawie w pełnej. Toluca Street. To jest miejscówka, której chyba najdłużej szukałem ze wszystkich. W sensie nie tu w LA, tylko po obejrzeniu filmu. Dosłownie włączyłem mapy Google i ulicę po ulicy sprawdzałem, gdzie znajduje się ten budynek, który teraz już praktycznie jest ruiną. Ale wiedziałem, że po lewej stronie tej ulicy jest taki jakby park i wiedziałem, że schodzi ona w dół i wiedziałem, że przecina ją most i wiedziałem, że po lewej stronie na horyzoncie jest downtown LA i znalazłem. A jest to miejscówka z takiego filmu, można powiedzieć klasy B, w którym grał Dolph Lundgren, Śmiertelny pięciobój. On tam grał DDR-owskiego pięcioboistę właśnie, który podczas olimpiady ucieka z drużyną Amerykanów do Stanów. No i później pokazane są jego perypetie w Stanach. Naprawdę, no, film jak to się mówi, nie był górnych lotów, ale po prostu tak mi przypadł do serca. A wtedy jeszcze byłem fanem Dolpha Lundgrena. Także no marzyłem o tym, żeby stanąć w tym miejscu. Marzyłem o tym, żeby stanąć w tym miejscu i jestem. Tutaj właśnie Dolph wynajmował małe mieszkanko, a pracował w downtown, no w takim barze u takiego, no nie wiem, czy można tak powiedzieć teraz na YouTubie, a Murzynka, który potem został jego trenerem. No tak, taka to historia z tą Toluca Street. No i jestem. Dobra, odegramy scenę, jak Dolph wychodzi z mieszkania i przechodzi na drugą stronę ulicy. Przechodzi na drugą stronę ulicy. Ktoś mówi do niego cześć. On go olewa, bo ma doła życiowego. Wchodzi na chodnik i scena się kończy. Ekoparku. Także chwilę tędy się przejdę i trochę coś nagram. Byłem tutaj we wrześniu w zeszłym roku. Tyle, że z drugiej strony. A teraz dotarłem od drugiej strony. No, także przejdę sobie tutaj tą alejką. W ogóle fajna panorama jest downtown z ekoparku, tylko że muszę przejść tam dalej, bo tutaj jak się teraz odwracam, to widzę, że drzewa zasłaniają, także jak dotrę na koniec, to pokażę Wam. Tutaj zawsze jest dużo kaczorów różnego rodzaju.
Bardzo ciekawe te kaczory. Taką fajną mają czarną szyję i czarny łepek. Siema kaczor. Co tam wcinasz? O proszę. Kaczory się wylegują. A tam po jeziorze pływają łabędzie. Tyle, że to nie są żywe łabędzie, tylko takie rowery wodne. I fontanna. No ostatnio byłem właśnie tam tam z drugiej strony, od tamtej strony, za fontanną. Ale już było dosyć późno i po prostu przemieszczałem się autobusami, także z przystanku, zanim tu doszedłem, a tutaj Ekopark to jest tak rzeczywiście usytuowany na takich górkach, nie? Także trochę trzeba powspinać się. A to był w sumie już wieczór i po całym dniu chodzenia to już po prostu nogi mi odpadały, nie? I po prostu usiadłem tam sobie na ławce, popatrzyłem trochę na wodę i mówię, dobra, czas się zawijać. Także dzisiaj trochę mam więcej czasu i sił. Dzięki temu, że przemieszczam się rowerami, a także tymi hulajnogami. Zależy co tam jest akurat pod ręką. No i stąd już widać całkiem nieźle downtown LA. Trochę przybliżymy. Dobra, szukam środka transportu i będę zmierzał w kierunku Silver Lake. Też lubię tą dzielnicę. Jest taka hipsterska, ale też jest fajnie położona, bo jest jakby takim łącznikiem między Ekoparkiem a Los Feliz, tak? Chyba Los Feliz. Także fajnie tak wchodzi pod górę. Muszę kupić coś do picia, bo kurczę, prawie od rana nic nie piłem. Tak działa fascynacja na świrów. Tradycyjnie cola. O kurde. Nie ma nic lepszego niż łyk Coca-Coli w Ameryce. To dodatkowo w taki upał. No i dotarłem do Silver Lake. Niestety na autopiętach, bo najbliższy rower jest chyba jakieś pół kilometra stąd. Także muszę dotrzeć do niego o własnych siłach. Ale mam wrażenie, że ta noga trochę się naprawiła. Chociaż to wszystko zależy od dnia. Od tego jak stanę na niej. No pewnie jeszcze trochę potrwa, zanim będę biegał. No i kolejna miejscówka, którą chcę odwiedzić.
We wrześniu przejeżdżałem tędy, ale chyba dzisiaj tam wejdę na górę. A może uda się wjechać. To jest też taki słynny budynek na skarpie, na klifie. Także zobaczymy, czy uda się tam wdrapać. No, dla chcącego nic trudnego. Jestem na górze. No to jest też takie słynne skrzyżowanie. To jest chyba Sunset Boulevard z Highland? Nie wiem, co... Nie jestem pewny tej drugiej ulicy, ale to jest słynne skrzyżowanie. I ten budynek jest też słynny. Nie wiem od jakich lat on tutaj stoi, ale no na pewno bardzo długo. I nie wiem, czy tutaj ktoś mieszka, czy tutaj... Chyba ktoś mieszka tutaj. No ale szczerze powiem, że kurczę, tarasik i widoczek $1 000 000. No oczywiście dla tych, którzy nie lubią zgiełku miasta, to może nie, ale kurczę, no dla mnie, ja bym tutaj co wieczór siedział, popielniczka już jest, fajeczka, herbata, czasami piwko, a jakby kumple odwiedzili, to pewnie i flaszeczka i byśmy patrzyli sobie na taki oto widok. Kurde, żyć nie umierać. No zobaczcie, czyż to nie wygląda zajebiście z tymi domkami, które górują nad Sunset Boulevard. Szczerze, Silver Lake to jest zajebista dzielnica. Jest hipsterska, jest dużo graffiti, dużo murali, dużo młodych ludzi. No kurde, dla mnie chyba wskoczy na drugie miejsce po Venice. Naprawdę uwielbiam tą dzielnicę. Kino Quentina Tarantino. Nazywa się Vista. Quentin zakupił je w 2021 roku. Wyremontował. No i tutaj głównie puszczane są filmy na taśmach 35 mm. Ma jeszcze jedno, New Beverly chyba nazywa się to kino, ale to też jest jego własnością. Zresztą proszę bardzo, wyświetlają właśnie Nienawistną 8. To kino jest na skrzyżowaniu Sunset i Virgil i jeszcze jedna ulica, bo te 3 tutaj ulice się krzyżują. No ale to jest właśnie tak, jak się jedzie od strony Silver Lake w stronę Hollywood. No jak ktoś jest zainteresowany, to można wpisać sobie na Google i na pewno pokażę trasę. Aż fajnie byłoby iść do kina, ale akurat Nienawistna 8 nie bardzo mi przypadła do gustu. Chyba wytrzymałem tylko godzinę i wyłączyłem. Nie wiem, trochę mnie wymęczył ten film. No i dobra. Dotarłem do chaty. Gębę mam normalnie już zjaraną jak jakiś Hindus. Wieczorem mam zamiar
przejechać się do Griffith Observatory i chcę tam coś nagrać, także no coś też będzie.